Бақи дүния яратылған, дейлер қиямет қопқан жи. Қалқымыз чоқрақлар, венеде озен қошылып олған. Ама біз, деңізіні йоқ етмек істегенлерге бір илян. Милетім бар олыр, Рабымыз яратқан дүния тұрған жи. Башқа суларда чаяжа қолды, құрғаққа бегірділер. Чешмелер сулары кесілді, келмешек ятлардан дизленді. Ама пак сулыны ос қалқы, авдет олажақ күнге сақлады. Қалқымыз бар олыр, Қырымда чоқрақлар қайнаған жа.